anŭn mơ̆ng anai kâo ngă pơčan mơ̆n ră anai. Anŭn, kiăng tơña ih biă dơ̆, hiư̆m pă ră anai, tui ih juăt hmư̆ mơ̆ hă tơlơi pơhing mơ̆ng anih ƀôn lŏn čar tơpơngư ta dih, gah kring ih anai hiư̆m pă lĕ, ñu hmư̆ tơlơi ta pơhiăp lĕ ñu hil mơ̆ ƀôdah hiư̆m pă? Tui anŭn mơ̆n, kâo bơni mơ̆n kơ tơlơi tơña kơ ƀing ih ră anai. Tui hăng tơlơi kâo ƀuh lĕ, lăm gah tring kơ kâo ră anai lĕ, gah xã Hbông huyện Chư Sê ƀing gơmơi anai. Ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu dŏ ngă sat, laih ngă tơnap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, laih anŭn pô hlơi đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta ră anai. Hrup anŭn mơ̆n tui ih ƀuh lăm hơdră kơ ƀing kơnuk kơna Yuan ră anai ñu ngă lŏm ta črăn. Ñu pơgŏ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta pô. Laih anŭn kiăng mŭt đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam kơ ƀing ñu. Hrup hăng kơ ƀing ñu mơ̆ng ngă ta mơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng đưm tih laih anŭn truh pơ 2001 laih truh kơ ră anai. Laih brơi kơ ƀing ta tui gưt kơ ñu đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam ƀing ñu kiểm soát. Hrup anŭn mơ̆ng anai ƀiădah anŭn tui kâo hmư̆ laih anŭn tơlơi phrâo hiam ră anai wơ̆t hăng gah ƀing plơi ƀing ih. Gah plơi Rơbai. Laih anŭn kâo ƀu kiăng laĭ lơi mơ̆n, pô anŏ sang anŏ kơ tơlơi truh kơ gơñu. Laih anŭn hrơi tơm brơi mơguah, hmâo ƀing pôlis, ƀing thim, laih anŭn pôlis huyện, xã Ia Piar, laih anŭn huyện Phú Thiện. Ñu nao pơ sang ană ƀôn sang pơ plơi Rơbai anŭn, laih anŭn kiăng kơ kĭ pơgŏ lui tơlơi đaŏ. Laih anŭn mơ̆ng sang plơi Rơbai anŭn lĕ, jing ñu hmâo mơ̆n sa boh phung sang, jing ñu ama ñu lĕ djai kơ kơnuk kơna Yuan huyện Phú Thiện, ƀing pôlis Phú Thiện. Pơdjai kơ gơ̆, laih anŭn ngă hăng ngă jrao. Laih anŭn tơl tui dơ̆ng anŭn lĕ, ră anai anŭn lĕ kiăng pơgŏ ană gơ̆ lui tơlơi đaŏ. Hrup anŭn mơ̆n tui ta ƀuh ră anai wơ̆t hăng gah Chư Sê, wơ̆t gah Phú Thiện, laih anŭn djăp anih anŏ. Laih anŭn Yuan sa pơgŏ sosel. Hrup anŭn tui kâo ƀuh ră anai. Ok. Yua anŭn tơlơi anai yơh ta ƀuh Yuan ñu ngă kơ ta mơsĕ hăng anŭn hiư̆m pă lĕ ană biă ñu ih pơmĭn lăng mơni pơnăp ñu lui mơ̆ tơlơi đaŏ. Ƀôdah ñu dŏ đaŏ mơ̆. Kiăng tơlơi pơmĭn kơ kâo anŭn, ƀing kơnuk kơna ñu hơduah lĕ mơneč anŭn lĕ, tui ih ƀuh lĕ. Ñu kiăng pơrăm tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ih ƀuh lĕ, kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ñu, ñu yua kơ tơlơi đaŏ kiăng pơdjai bruă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai. Laih ñu mă tơlơi đaŏ kơ ñu, laih ñu pơdjai tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Ñu laĭ lĕ tơlơi đaŏ rơngai laih. Samơ̆ tui ih ƀuh laih anŭn črăn jơlan kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă kơ ƀing ta lu mơneč. Yơh laih. Mơneč ñu mă Jrai lĕ pơdjai dŏ Jrai. Yơh laih. Mă tơlơi đaŏ pơdjai dŏ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Laih ñu pơdjai hĭ anŭn lĕ, ñu pơdŏp hĭ ƀliah. Ƀu hmâo ƀu mơnuih pô quốc tế wơ̆t hăng UNHCR djăp anih anŏ, laih ƀu hmâo pô thâo ôh. Mrô dua, mrô klâo dơ̆ng anŭn lĕ. Ih ƀuh, tơdah ta đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, yua kơ ƀing ñu ngă kơtư̆ juă, laih anŭn yua kơ ñu pơdjai ană ƀôn sang, djuai ania kơ ƀing ta, tơ ayŏng met wa kơ ƀing ta, mơ̆ng sang krư̆ samơ̆ ană. Laih anŭn ñu či pơdjai kơ ƀing ta dơ̆ng. Laih anŭn ta đuaĭ pơ čar Thái, đuaĭ nao pơ čar ta čơngiao. Ñu lĕ ta đuaĭ lĕ, đuaĭ phản động, laih đuaĭ khủng bố, laih kiăng tui tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga anŭn lĕ, laih kiăng tui kơ Kơsor. Laih kiăng tui ană Mi, laih kiăng tui Prăng. Anai dơ̆ng laih kiăng tui Mŭt Mlô. Laih anŭn kiăng tui Duen Ƀuôn Dap wơ̆t hăng Nai Rong. Laih anŭn wơ̆t djăp phung djuai ania kơ ƀing ta pơkŏn pơkŏn. Tui črăn ta ƀuh anŭn, ih ƀuh, tơdah ta tơbiă pơ čar rơngiao lĕ, ƀing kơnuk kơna ñu sal hă ai ta yơh. Ñu ƀu hmâo sa mta tơlơi ană hiam ôh kơ ta ñu pơhiăp. Yơh laih. Laih ñu laĭ ta lŏm ta črăn, ñu laĭ ta alah mă bruă, ñu laĭ djăp ta ră mơnơ̆ng yơh. Pơ kơ ană ñu pô. Ih ƀuh ană ñu pô. Ƀing ană thủ tướng, ƀing ană giám đốc công an tỉnh Gia Lai, ñu pơit nao abih pơ čar tač rơngiao ñu hrăm. Ih ƀuh mơneč Yuan ră anai ñu pơdjai kơ ƀing ta mă tơlơi rơngot rơgăm. Laih ñu yua mă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, pơdjai dŏ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Yơh laih. Ñu yua mă anih sang hră kơ ƀing ta, pơdjai anih sang hră kơ ƀing ta. Ñu yua tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ană phung djuai ania kơ ƀing ta, pơdjai phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀai djai pô ană tơlơi hơdip kơ ƀing ta pơkŏn pơkŏn kơ. Hrup anŭn. Yơh laih. Yua anŭn anai, bơni ih lu dêh lĕ bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang ih hmư̆ tlâo čô ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun kơ tơlơi rơi gleh anai. Anŭn anai ñu tui ta ƀuh ră anai, anai ană ƀôn sang ta dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư dŏ rŭng răng. Ră anai ta ƀuh lu Yuan čŭt čur. Tui đa đa ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta dŏ čar tač rơngiao dih. Tui ih dŏ gah ih dih, kâo dŏ gah anai, anai ñu dŏ ayŏng adơi ta, ƀing ayŏng adơi ta dŏ pơmĭn yơh kơ tơlơi anai. Đa lĕ lui hĭ bruă đăp. Bruă wia mơthom dơ̆ng ngă lĕ phrâo dơ̆ng hơnai. Hiư̆m pă tui ih pơmĭn anŭn dơi. Ngă bruă ƀôn sang lĕ ngă bruă phrâo dơ̆ng hiư̆m pă. Kiăng tui hăng tơlơi kâo ƀuh. Tơdah anŭn, ƀu djơ̆ ta lĕ anŭn, črăn sa. Tui ta ƀuh hă. Tui kâo kiăng ră ruai biă, črăn sa. Đưm đă ră hlâo dih anŭn, pơtao Jrai ta. Kiăng ƀuh lĕ pơtao ơi tŭ. Siu tŭ, ih pơhăm kơ anŭn mơ̆ kơ lĕ. Thâo yơh. Leh anŭn ñu thâo yơh. Kơdŏng glaĭ Prang, kơdŏng glaĭ Yuan. Yua dah ñu kiăng wai lăng kơ lŏn tơnah, ană ƀôn sang kơ ta pô. Tơma ta anŭn lĕ, jing ñu, yua kơ hlâo dih đưm dih anŭn lĕ, Čam git gai kơ ta pô, leh anŭn tŏ tui anŭn lĕ, Prang git gai kơ ta pô, leh anŭn truh kơ Yuan git gai kơ ta pô. Tơma rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng anŭn ta hmâo hĭ anŭn hrup arăng pơya khua. Khua anŭn lĕ Ibrahim Ino. Leh kơ djai leh, tŏ tui dơ̆ng lĕ, ơi kơ Ksor. Leh ră anai dơ̆ng anŭn, ơi Mathom lĕ, ñu djai leh. Samơ̆ tơlơi ta mă bruă ră anai, anŭn ta anăm čang rơmang ôh kơ gơ̆ djai leh. Anŭn yơh. Ta ƀuh leh tơlang kơ rơbat, samơ̆ hiư̆m pă, abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀuh leh mă, thâo mă bruă lĕ mă bĕ. Tui kơ pơmĭn kơ pô. Tui kơ pơmĭn kơ pô hă. Mơ̆ tơ anŭn, khua, kơ ta lĕ anŭn khua ƀing pô Mi. Wa Mathom tơ, păm ñe. Wa Matuăt tơ, wa Y Bin Ƀôn Dăp tơ, wa Y Mut Mlô tơ, wơ̆t hăng ayŏng Y Phơm Mlô tơ, wa Ma Čăm tơ, tơdah ƀing ñu thâo ngă lĕ ñu ngă yơh. Yơh, yơh. Yua anăm tơguan ôh, lĕ tơguan pô anai, tơguan pô dih. Kŏn anăm hiăp, anăm hiăp ñik ñak kơ bruă ƀing ta lĕ. Yơh, yơh. Yua hơget lĕ, mơ̆ tơ tui klâo tơ ayŏng kơ ƀing ta dŏ ƀơi Sinma ră anai tơdah kơ tơlơi Yuan ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah kâo dŏ čang kơ ƀing ih, kâo mơ̆ tơ, kâo mơ̆ tăm jơlŏm kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih rơngiă, kâo tơguan bơngăt ih tơgŭ lĕ anŭn kiăng mă bruă brơi kơ đi čar kơ ƀing ta, mă bruă brơi mơnơ̆ng kơ ta kiăng kơ djơ̆ mơ̆. Čơ kơ thâo djơ̆ lĕ. Tui anŭn mơ̆n, tui kâo pơmĭn anŭn lĕ. Tơdah lĕ anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng ană ơi Mathom tơ, wơ̆t pô lơi tơ, tơdah ñu thâo ngă, ñu ngă yơh. Yơh, yơh. Anăm tơguan ôh. Samơ̆ črăn ñu ngă lĕ kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t hăng ih, wơ̆t kâo, wơ̆t tơ ayŏng kơ ƀing ta. Anŭn yơh. Tơdah ta pơhiăp, mơnơ̆ng kơ ta ruah mă tơlơi pơhiăp, yơh, ur ngă prăk plơi. Samơ̆ ngă hiư̆m pă kiăng thâo djơ̆ lăm pran jua phung djuai ania kơ ƀing ta. Yơh, yơh. Lĕ anŭn tŏ tui tơ̆ng anŭn, tơlơi mă bruă kơ ƀing ta, kâo ƀuh lĕ lu črăn. Tơlơi krŭ, lĕ tơlơi tơgŭ, kơ lu phung ră anai čao čơnăp, čao kha anai. Čô lĕ čô khua, čô lĕ čô pơtao, čô lĕ čô prŏng hloh. Hrup ih ƀuh lĕ ding kơna kơ Khua Yang Yêsu. Anŭn yơh. Lĕ anŭn 12 čô ding kơna tơña tơdruă kơ ƀing ñu. Hlơi pô prŏng hloh kơ ƀing gơmơi. Hiư̆m pă Khua Yang Yêsu ñu laĭ, ta đaŏ kơ Ơi Adai ta hmâo đŏk pơhră. Ñu laĭ anŭn lĕ, pô hlơi tŭ tơlơi ñik ñak, tŭ tơlơi ngă hlŭn mơnă. Leh anŭn ƀu pơyŏng ñu pô ôh, pơtrŭn ñu pô. Pô anŭn jing ñu hrup čơđai anŭn lĕ jing ñu pô ding kơna lăp ƀơi dêh čar pơtao Ơi Adai. Yơh, yơh. Hrup anŭn mơ̆n tui kâo pơƀuh anŭn anai, ră anai anŭn, lu kơ ƀing ta mă bruă. Samơ̆ tui kâo pô lĕ met wa ayŏng amai adơi anŭn, wơ̆t hăng pah pah ƀing tơ ayŏng hăng. Kâo ƀu hil pô anai, kâo ƀu hil pô adih ôh. Ih pơmĭn lăng tơdah lĕ ƀing gơñu pơmĭn lĕ anŭn ƀing khua kŏ khua kơ ƀing ta mă bruă pơ čar Mi pơmĭn lĕ anŭn. Kơnơ̆ng sang pô ană čư̆, dưi ngă kơ abih bang giŏng. Lĕ tơdah anŭn kơnơ̆ng sang lăm Krist dưi ngă abih bang giŏng. Wơ̆t hăng pô anai, wơ̆t hăng pô adih, dưi ngă abih bang giŏng. Ƀu hmâo ôh. Yơh, yơh. Ih ƀuh lĕ anŭn, tơlơi pơya anŭn, Yuan pơya một cây chẳng làm nên non. Ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Hiư̆m pă lĕ anŭn lĕ. Tơdah lĕ anŭn, sa ƀĕ kơyâo ta pla lĕ ñu thâo mơ̆n. Anŭn yơh. Tơdah lĕ anŭn, ta lu kơyâo pơtâo lĕ ta lu pơƀut hĭ anŭn, jing čư̆, leh anŭn jing mơtô ta kơna sang ñu jing sang. Ăt hrup anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh ră anai lĕ anŭn, lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta pơklah kơnung tha djuai lĕ, čô hmâo tơlơi tui lĕ, čô hmâo tơlơi rơgơi. Samơ̆ kiăng ƀing ayŏng kơ ƀing ta anai ta ƀuh anai anŭn hơdră kơ ƀing ñu ngă lĕ. Bruă ñu anŭn, ka ƀu lăp lĕ tơm pran jua kơ ƀing ta. Tơdah ñu thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, đuaĭ yua hơget leh anŭn ƀing ñu đuaĭ yua hơget. Yơh, yơh. Tui ta pơmĭn anŭn, alah tŏ, mơtah tŏ, ƀu thâo pho tŏ, pô mơta hua tui tŏ, phung djuai ania kơ ta sosel đôč. Pơ Central Highland tih anŭn, pơ Việt Nam tih anŭn. Ƀu djơ̆ lĕ lŏn hơčô Kômôtô anŭn, ƀu djơ̆ lŏn hơčô wa Rong lĕ hă. Kăn ƀu djơ̆ anŭn lŏn hơčô wa Y Duen Ƀuôn Dap lĕ hă. Kăn ƀu djơ̆ anŭn lŏn ơi Mă Thom hă. Wơ̆t kăn ƀu djơ̆ pô lŏn pô anai pơ adih ôh. Abih ta jing pô lŏn sô sem. Djơ̆ lĕ. Hrup anŭn mơ̆n lu mơnuih ñu pơmĭn lĕ tui anai lĕ tui adih lĕ mơ̆ng ai ñu ĕp bruă ñu. Samơ̆ ta ăt čang rơmang, laih anŭn, čang rơmang kơ ƀing ñu ngă hiư̆m pă, thâo pơgop mrô sa. Laih mrô dua anŭn thâo khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih mrô klâo dơ̆ng hiư̆m pă thâo djru kơ ană ƀôn sang, wai lăng kơ ană ƀôn sang ta, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta kiăng ngă ră anai. Yơh laih. Laih đŭt nuč ñu dơ̆ng anŭn, tơdah ƀing ñu hmâo tơlơi khăp tơlơi pap kơ Ơi Adai ñu, hrăm pơhră kơ Ơi Adai nanao rĭm hrơi mông lĕ. Kâo ăt čang rơmang kơ ƀing ñu, thâo pap tơdruă. Laih anŭn ngă bruă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hiư̆m pă thâo giŏng. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Anŭn yơh. Čang rơmang ră anai. Wơ̆t hăng ih kâo ră anai anŭn ta dŏ ƀơi anih anŏ anai anŭn, yua kơ hơget lĕ tơlơi pơđĭ, tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta ră anai. Yua dah ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă soh laih kơ ta. Ñu laĭ ñu ƀu ngă soh ôh. Ñu ngă sat laih kơ ta. Ñu laĭ ñu ƀu ngă sat ôh kơ ta. Hrup anŭn mơ̆n ih ƀuh hiư̆m pă. Ih ƀuh lĕ ră anai. Yua tui gah ƀing ih dơ̆ng rơkâo, tơlơi pap ñai brơi ƀing ih dơ̆ng hiăp biă dơ̆ng. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun tơlơi yăl dlê anai ih ƀuh laih, tlâo čô ayŏng adơi kơmơi. Mơdah, tui ta ƀuh ră anai anŭn ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ta ƀuh ĕh. Ñu tŭ juă mă lŏn ala pĭ pet ană ƀôn sang ta anai. Hă anai lĕ kơnơ̆ng Yuan ñu huĭ kơ ta gum gôp đôč yơh. Anai Yuan ñu dưm lĭ yua kơ hmâo ruă ruê lu wơ̆t lu wơ̆t. Pơ Yuan anai thâo, Yuan ñu mơ̆ng tị nạn mơ̆ ñu. Đuaĭ pơ Mi kơnang kơ Mi. Pơ ta ană tê anai jing jê đa Mi, kơ̆t ta ƀu kơnang kơ Mi, anai kơnang kơ Yuan mơ̆. Pô dih nao tôn giáo, pô dih nao nhân quyền, tôn giáo nhân quyền, ƀu thâo jing ôh. Yua kơ̆t ñu ƀu pơmĭn ôh, lĕ jơlan nao biă thâo đĭ, yua kơ̆t ñu ƀu pơmĭn ôh pơkŏn lĕ. Yuan ƀu djơ̆ phrâo anai, Yuan lĕ Yuan yơh mơ̆ kĕ ñu, ta lĕ lu kơtrĕč pơmă. Brơi ñu, ƀuh ñu brơi dưm kơ ta ră anai. Ñu dưm ră anai anŭn ñu pơčŭt kâo hăng ih, laih dơ̆ng ñu pơčŭt tơlơi pơhiăp ayŏng adơi ră anai ñu lĕ ƀuh yơh. Ama Lư lĕ ñu hiăp gum gah Ama Čăm. Ñu ƀu gŭt kah ană čư̆, Ama Lư ñu hiăp gum gah Y Duen. Ñu ƀu gŭt kah kơ ană gah Ama Čăm. Ñu pơčŭt anŭn pơtriă, anŭn triă Yuan anŭn. Brơi ta thâo kơ tơlơi anai. Anŭn anai met wa ayŏng adơi ta pơmĭn tih tăm lĕ, djơ̆ ta mă tơlơi soh tơ ñu, tơlơi ta pơhiăp ayŏng adơi ta anai lĕ ta kiăng ñu hmâo gum gôp. Anŭn anai anăp anai hmâo lơ 1 blan 3 thŭn 2024 anai lĕ, lơ jing, blan 3 anai arăng nao ur krao. Anŭn ta čang rơmang tơ ñu sa ai, sa pran jua tơ. Yua anŭn ta dŏ anih anai lĕ ta tơlơi čang rơmang, wơ̆t ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang ta brơi thâo pơlir. Tơlơi dưi hă anai lĕ ƀu djơ̆ tơlơi dưi, tơlơi, yua kơ Mi brơi ôh. Kiăng tơ kơ ƀuh tơlơi dưi yua kơ ta pô lah. Ơi Adai brơi lĕ ta, đa lĕ ƀuh bruă ta kiăng yơh, mơ̆ng 2001 kiăng yơh ta ñu lĕ. Ñu lĕ hŏ, ta mơ̆ng anŭn, mơ̆ng ngă, mơ̆ng gơ̆t ta kơnơ̆ng klŏm ban tơkơn tơ yơh. Tui tơlơi pơhiăp tơ anai kâo tơña ih ƀiă tơi. Ñu lĕ bruă ta kiăng 2001 laih, ta mơ̆ng ngă ngă ta kơnơ̆ng Mi thâo Prăng ƀuh laih. Tơkơn Mi Prăng hiư̆m pă ih ƀuh. Mi Prăng ñu kơnang brơi mơ̆. Dah ih dŏ tơkơn ih ƀu ngă. Kiăng tui kâo ƀuh lĕ bơni, jing sa tơlơi hiam, anŭn tơlơi tơña kơ ƀing ih ră anai. Tui kâo ƀuh anŭn lĕ Mi Prăng ñu thâo. Kơ bruă kơ ƀing ta kiăng. Samơ̆ tui ih ƀuh lĕ anŭn, tơdah anŭn ta ngă hmua anai. Leh ta jah leh, ta pla leh. Samơ̆ ta ƀu hmâo čŭ hiư̆m ñu thâo, čăt pơdai. Yơh, yơh. Leh anŭn dơ̆ng anŭn, tui ta ƀuh. Mi Prăng ñu ƀuh kơ bruă ta kiăng. Samơ̆ tơlơi ƀu thâo phê pho kơ tơlơi ƀôn sang kơ ƀing ta. Yua dah anŭn, hrup hăng kâo laĭ tơ̆ng laĭ anŭn. Ñu hlăk tơña leh anŭn pơsua ngă khua. Yua hrup anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh kâo ăt ruă kâo glô yua kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta pơdŏ pơ čar Mi wơ̆t dŏ čar pơkŏn pơkŏn mơ̆n. Anŭn yơh. Leh anŭn, Mi Prăng, leh anŭn UN, djăp anih anŏk ƀai jai ñu ăt ruă kâo glô kơ tơlơi pơmĭn nao tơdah ñu pơmĭn nao kơ bruă kơ ƀing ta. Biă yơh. Hrup anŭn dơ̆ng mơ̆n. Ñu kiăng kơ ƀing ta đaŏ Ơi Adai lĕ thâo khăp thâo pap. Samơ̆ ta đaŏ Ơi Adai ƀu thâo khăp thâo pap ƀu ča brưh čai. Ih ƀuh mơ̆? Ih ƀuh mơ̆? Ih ƀuh mơ̆n, phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀuh đah đong yơh. Ñu laĭ anŭn, đa laĭ anŭn mơtô tui kâo anai kơ lah. Ñu laĭ anŭn, đa laĭ anŭn, ñu laĭ kâo khăp kơ ơi măt hŏm. Tơdah kâo laĭ kâo khăp abih bang ƀing ih, ƀing ñu ƀu tin ôh kơ ta. Ƀing ñu hmư̆ ƀing arăng ƀlŏr lu hloh kơ ƀing arăng hiăp. Hrup anŭn mơ̆n tui kâo pơmĭn lĕ, ƀing ayŏng ah. Ƀing dŏ pơ Mi dih anŭn ñu khăp kơ tơlơi sat lu hloh kơ tơlơi hiam. Tơdah lĕ ñu khăp tơlơi hiam lu hloh kơ tơlơi sat anŭn lĕ ƀing ñu thâo pơgop. Ƀing ñu thâo pap nao rai. Laih anŭn ƀing ñu thâo krăn kơ ƀing ñu hlơi, laih anŭn phung Yuan rŏh kơ ƀing ta hlơi. Yơh, yơh. Tui anŭn mơ̆n lĕ lu ƀuh lu ƀing pơmĭn ñu lĕ. Ană mơ̆n ih anăm hiăp đơi ôh, yua kơ ih dŏ lăm kơ tơngan cộng sản. Kâo pơkhă glaĭ kơ ƀing ñu tui anai. Djăp anih anŏ cộng sản sosel đơi. Laih anŭn dơ̆ng tơdah ƀing ih lĕ anŭn, mơi dŏ lăm kơ tơngan cộng sản, yua hơget ƀing ih dŏ pơ čar Mi, ƀing yua hơget ƀing ih ƀu khĭn hiăp. Yơh, yơh. Laih anŭn dơ̆ng ih ƀuh ră anai. Tui Mi Prang. Mi Prang khăp yơh kơ ta. Tơl mă arăng wai kơ ta ră anai. Anŭn yơh. Tơdah lĕ ta ƀu hmâo Mi Prang, ta đuaĭ pơ čar Kur arăng trục xuất tañ đôč. Ƀing Yuan mă glaĭ pơdjai kơ ƀing ta tañ đôč. Ta dŏ pơ čar Thái ăt hrup anŭn mơ̆n. Ih ƀuh ră anai, tơlơi rŭng kơ ƀing ta ră anai. Yơh. Tơlơi rŭng anai anŭn lĕ Yuan pơčut ƀing kơnuk kơna Thái. Đưm dih Yuan pơčut kơnuk kơna Kur, tơl ñu ƀu dưi ñŭn tah mơnuih tị nạn. Laih ră anai dơ̆ng ñu pơčut kơnuk kơna Thái. Laih tŏ tui ih ƀuh mă vụ anai ngày 11 tháng 6, 2023. Ƀuh yơh. Ñu pơčut anai kơ truh pơ anai čar Mi dih. Pơ Geneva dih. Laih anŭn ñu lĕ ta khủng bố lĕ phản động. Samơ̆ ƀiă dah ih ƀuh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta tui ih tui kâo anai, ih anai 7 thŭn, 8 thŭn krư̆ amăng sang krư̆ yơh mă. Ih ƀuh lĕ hơget ih ngă soh. Tơdah lŏn ih anŭn abih Yuan mă. Anŭn yơh. Laih anŭn, čuah rơga pơtâo kơ ih, glai klô kơ ih Yuan abih prai laih. Samơ̆ hrup anŭn tơdah lĕ anŭn ta tơña kơ tơlơi geh găl tơlơi hơdip ta ană mơnuih mă. Ñu laĭ kơ ƀing ta soh, ñu laĭ ta kơdŏng prai kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Hiư̆m pă lĕ ih ƀuh lĕ. Tui kâo ƀuh anŭn lĕ. Dŭm hơdră kơ Yuan ngă sat kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n. Ih păt, ta păt glaĭ anai gah ƀing anai phung djuai ania kơ ƀing ta dơ̆ng anai ñu kiăng tui Yuan lĕ. Kiăng tui Yuan sĭt mơ̆n. Samơ̆ tui kâo mĭn lĕ, ƀu djơ̆ ta hil kơ Yuan. Yơh mă, tui yơh. Yơh, yơh. Ta mơ̆ hil kơ Yuan ôh. Yuan nao pơ ta, mơ̆ng pơtao ta truh pơ khua tŭ jum sosel. Samơ̆ Yuan ñu ƀlŏr, Yuan ñu anŭn, lợi dụng anai. Yuan ñu ƀlŏr lợi dụng mơ̆n. Lợi dụng kơ ta lăng mông ñu rơmơ̆n lĕ ñu iâu ta ayŏng anh anh em em bác bác chú chú tơl ñu mă mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta lĕ. Ñu iâu ta mai tao. Laih ñu tơtaih ta taih, ñu pơdjai ta pơdjai. Hrup anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh phung čar Mi anŭn, phrâo tăm brơi dih ñu ƀing pô hlơi ñu kiaŏ tui ƀing kơnuk kơna Yuan lah. Laih anŭn, ñu hil kơ kâo, ñu laĭ anŭn. Đơ ƀing mơnuih dŏ čar Thái anai dah lĕ pô ur krao, laih anŭn pô anai pô dih lĕ rơkâo tơlơi djru lĕ. Kâo či djru, samơ̆ riêng kơ ŏng ñu laĭ anŭn lĕ. Kâo ƀu djru kơ ŏng ôh. Tăng Tết đấy. Ƀuh mơ̆ ƀing ñu. Samơ̆ kâo laĭ anŭn, kâo ƀu čang rơmang ôh kơ mơ̆ng ƀing ih. Yua dah tơlơi hơdip kơ kâo lĕ kâo dŏ hơdip pơ čar Thái lĕ kâo hơdip mơ̆n. Pơpă anih anŏ lĕ, mơnuih sa lĕ kâo kơnang kơ Ơi Adai, mơnuih dua kâo kơnang kơ UN, mơnuih klâo lĕ kơnang kơ pô. Tơdah kâo ƀu hmâo, kâo mơ̆ng ƀing ih djru kâo ăt hơdip mơ̆n. Kâo laĭ kơ ƀing ñu anŭn. Kâo laĭ anŭn ƀing ih anŭn, rơgao kơ cộng sản dơ̆ng. Cộng sản kiăng pơdjai kơ kâo, tơma ƀing ih dơ̆ng anŭn, kiăng pơdjai mơ̆n. Hrup anŭn mơ̆n ih laĭ khăp kơ ană ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆n, lu lah, ƀing găp ta samơ̆ ta hmâo hil kơ ñu. Ƀing ñu hil kơ ta. Anŭn yơh. Ta ƀu hmâo laĭ kơ anăn ƀing ñu. Ƀing ñu laĭ anăn ta. Ta ƀu hmâo pơčah ôh, mơ̆ tơ tui ih anai, ih đuaĭ pơ čar Thái anai. Djơ̆ mơ̆n ih pơdŏng kơ ƀing pơ čar Mi. Ƀu hmâo lah, hmâo. Wơ̆t kơ kâo hai anŭn, kâo ƀu hmâo pơdŏng ƀing pơ čar Mi lơ mơ̆n. Ta rai mơ̆n anai ta thâo khăp, laih anŭn ta khăp kơ abih bang kơ ƀing ñu, ta khăp kơ abih bang ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Yơh lah. Dŏ čar Thái, dŏ čar anai Việt Nam, dŏ čar Philippin, wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania ta yơh. Ta pơdah tơlơi soh Yuan lĕ, ƀu djơ̆ ta pơdah tơlơi soh Jrai ôh. Yơh lah. Yơh lah. Ta pơdah tơlơi kơnuk kơna Yuan cộng sản ngă sat, ƀu djơ̆ ta pơdah ană tơlơi sat kơ ană Đê, wơ̆t hăng ană Bơnar, ană Jrai, ană Sêdang, ană Stiêng ôh. Hrup anŭn mơ̆n lu mơnuih, lu črăn. Ƀing ñu pơmĭn kơ ƀing ta, support pô anai, lĕ hil pô adih. Ƀing ñu pô hil kơ ta. Ta hmâo hil pô anai ôh. Tui kâo pô ƀing ayŏng, kâo pô ană plơi. Čư O ƀu ra, čư A ƀu ƀuh. Hiư̆m pă lĕ ta či ngă lĕ. Yua dah anŭn ta ƀu tŭ ư kơ kơnuk kơna cộng sản, mă, ta mă ngă sat tơlơi đaŏ ta, taih čăm peng nua kơ ƀing ta, ban pơ xã, ban pơ huyện, ban pơ tỉnh krư̆ ta pơ Hà Nam, Phú Yên, Xuân Phước, laih lŏm ta črăn. Laih anŭn pơdjai ta sang krư̆, laih pơdjai ta amăng jrao, pơdjai ta amăng teh klă. Ƀuh lĕ thâo kơ ƀing ta, ƀu hmâo pô mơnuih thâo. Yua anŭn tơlơi ră ruai kơ ƀing ta. Tui kâo pô lĕ kâo ƀuh kơ ƀing ih tơlơi ră ruai hiam. Đơđa ñu, kâo hmư̆ ñu hiam biă mă yơh, yua kơ ba ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Mrô sa lĕ tơlơi thâo hluh. Mrô dua lĕ kiăng ñu thâo khăp glaĭ, thâo pap glaĭ, laih anŭn thâo lăng glaĭ kơ hlơi kơ ƀing ñu. Anŭn yơh. Laih pơpă anih đôm kơ ƀing ñu, amĭ ama ñu, ơi yă ñu tơkeng, laih ƀing ñu rai mơ̆ng pă. Hrup anŭn ta ngă video ră anai. Anŭn yơh. Tơdah ta pơmĭn lĕ, gum gôp lĕ ƀing ta či hơdip. Tơdah ta klah kơnung pha djuai lĕ ƀing ta či djai. Yuan prai ta mŭt mĕ đôč. Hrup anŭn. Hơget ƀing ih anai kiăng hiăp đĭ tơm mơ̆n hă. Ok. Bơni ih lu lah bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang klâo čô ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun anai. Pơ ih anai dơi mă ču. Hiư̆m pă lĕ ih kiăng ruai hăng tơdeh dih lĕ, kơ ñu mơdah tơlơi yơh lĕ. Hăng hiư̆m ih, tơm ih hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp anŭn găl hă. Ƀôdah ka ƀu djơ̆ anŭn ih tơña kơ ñu, ƀu ih hiăp hlâo. Ih tơña đăp kơ ñu, ñu đăp ih dơ̆ng hiư̆m pă. Kâo bơni kơ Čang tang ƀiă, dah ƀiă. Tơdeh, hiam tơčan, lagi tŭ hrŏm pit hiam tơčan. Tui mơi hiăp tang ƀiă, hiăp tang ƀiă. Pă kơ tui. Ƀing ană ƀôn sang ră mă hĭ lŏ ih hiăp. Kâo ƀuh lah, kâo lăng lah, rơngot hning yơh kâo ƀuh. Tui yơh ta anai, đuaĭ rai mơ̆ng čar Việt Nam dih, yơh tơlơi hĭ lĕ, ta đuaĭ yua kơ Yuan. Ta lĕ, ƀuh ta lĕ đuaĭ rai mơ̆ng dih, ta đuaĭ yua kơ anăk Đêga ta, ta đuaĭ yua kơ Bahnar, ta lĕ đuaĭ rai kơ anŏ Kơđeh, tơmơ̆ hŏ, đuaĭ Yuan mă lŏn ala ta, čăm piêng ta, krư̆ kơđal ta. Pơ ta đuaĭ rai mơ̆ng anai anŭn ta ngă, ta dŏ pơ Thái anai, kâo dŏ lŏn ala Thái gơ̆, pơ sang Thái gơ̆. Pơ ta dŏ tơnai anai ngă, lĕ mơ̆ met wa khŏm tuan, kâo arăng ƀuh, lŏ arăng yap, pơ dŏ pơ čar Mi, čar Prang lĕ. Mi lĕ mơ̆ anŏ kơnang mơ̆ anŏ mơjang kơ ñu hơi lĕ. Tơ ñu tơ yơh khao wĭt kơ ta kơ lĕ hrup anŭn, ñu mơ̆ anŏ hil kơ ta kơ, tơ lĕ mơ̆ anŏ net kơ ta kơ, ta kơ tơmơ̆ tăm ƀuh ñu ôh, tơmơ̆ tăm hil kơ ñu ôh, tăm ƀuh hil met wa khŏm tuan ta kâo arăng ƀuh, lŏ arăng yap ta đuaĭ pơmang mơjang kơ ñu lĕ pơmĭn lĕ. Ñu dŏ čar Mi čar Prang hơi lĕ. Ñu thâo gum djru dlăng pơ ta lĕ. Lui tôm anai dih anŭn thâo, thâo blang pơ ta, thâo čuh lŏm pơ ta. Anŭn thâo kơ ƀuh kâo pơ anăp dih. Anŭn kâo ƀing lĕ. Tui tơlơi djai lĕ ñu lĕ čang hil wĭt kơ ta mơ̆ng anai tơ̆ng anŭn. Yua kơ tăm tiah đĭ, yua kơ tăm thơr đĭ. Yua kơ ta anŭn dŏ pơ Việt Nam dih, arăng čăm piêng ta, krư̆ kơđal ta. Yua tui kâo anai, yua kâo djai djai yua lah. Čăm kâo yua kâo djai djai yua, dŏ sang krư̆ mơnă. Lĕ pơthâo, thâo djai yua. Ơi Adai kơ ƀuh mơ̆n, ta lĕ pơai mă čô ta lĕ ta pơthâo. Ơi Adai ăt ƀuh ăt mơsĕ mơ̆ Ơi Adai. Ta lĕ anăk mơnuih mơnam ta. Đơ treng kâo dih thâo mơ̆ hing soi yơh. Kâo yua kơ Yuan klin dŏ lŏn ala kâo dih mă lŏn ala kơ ta. Ta đaŏ Ơi Adai lĕ ta đaŏ Mi đaŏ Prang ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ ta đaŏ Ơi Adai lĕ. Ñu lĕ čai rai đuaĭ kĕt, phá rối an ninh ñu lĕ. Phá nhà nước, chống nhà nước ñu lĕ. Tơmơ̆ tăm chống nhà nước. Ngă lu ta rŭ mơduang phat dŏng ta ƀôn lan eo pi peng ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ. Đăm mơ̆ tui ta dơ̆ng lĕ brơi lĕ đăm mơ̆ kơ sar anŭn. Lĕ wĭt ta lĕ ñu dơ̆ng. Rŭ mơduang kâo lah phat dŏng lah ƀing mơi lu lah kâo čang lĕ anăn pap ƀôn sang ta dŏ pơ dih. Đơ ƀing anăn tơ thun ƀai rai pă Ơi Adai mơ̆ tơlơi khăp tơlơi pap. Mơ̆ tơlơi lơnge tơlơi đăp năng anŭn. Ƀôn sang ta mơ̆ thâo, ƀôn sang ta mơ̆ ƀuh. Anai kâo pơtơi kâo min kâo ƀuh kâo lăng anŭn. Anai ñu lĕ ñu đaŏ lĕ anai kơ mơi brơi đaŏ anŭn kơ mơi kơ brơi anăn đôč pơ ñu pơñat lĕ ană plơi pla ƀôn sang pơkĕ brơi yơh. Ƀu lu lu yơh mục sư, mơkiăng brơi kơ Yuan dơ̆ng. Anŭn anŭn Yuan ngă ƀai anŭn čang pơdjai tơdruă ta dơ̆ng. Pơlăm tơdruă ta dơ̆ng. Tơl anŭn kâo ƀuh kâo. Pô tui yơh kâo anai, yơh lĕ čô A ƀu thâo, čô O ƀu ƀuh, yơh ih lĕ anŭn. Yơh kâo sem lah, kâo kơ ƀu thâo hră mơar ôh. Tơm kâo ƀuh Yuan čăm piêng kâo, Yuan čăm yơk kâo, Yuan krư̆ kơđal kâo, krư̆ ană plơi pla ƀôn sang kâo, pơdjai ơi yă kâo lah. Tơl anŭn kâo ƀuh kâo rai kâo mơtiah đĭ. Yơh lĕ kâo mơtiah đĭ kơ ană plơi pla kơ met wa ta, kâo mơtiah kơ Yuan klin, kơ lŏn ala ta dih. Mă pi lŏn ala ta dơ̆ng ngă hmam dih, dih lĕ đĭ dih mơ̆ng klông đan, ngă lum ta yơh, ană plơi pla ƀôn sang ta ngă ƀu brơi ôh. Lĕ đaŏ Ơi Adai lĕ, lĕ krư̆ mơ̆ lĕ. Wơ̆t lĕ ngă ană ƀôn sang ngă hmam dih lĕ. Pơ krư̆ dơ̆ng lĕ. Anai ngă hma čŏng nhà nước mơ̆n hă. Anŭn tui anŭn kâo ƀuh dua. Kâo tơña dua čang kơ met wa khŏm tuan ta. Ƀing gơ̆ kơnao kơnăk tơ̆ng čar Mi čar Prang mơ̆ tơlơi mơguôp mơ̆ thâo khăp lăng wĭt ană plơi pla dŏ pơ čar Thái anai. Tơlơi anai, yua kơ tơlơi anai, ta ƀu lĕ ƀu thâo ƀuh, anŭn ta ƀu thâo mơtiah đĭ ôh, ta ƀuh, ta ăt ta mơtiah đĭ. Mơtiah đĭ anai kơ ƀuh kâo, yua arăng lĕ sa čô lĕ ƀe anŭn kâo, kâo kơyŭ, eo arăng, arăng eo kơ ƀuh. Čang kơ djru, čang kơ mơkiăng mơtlaih. Ta dŏ pơ čar Thái anai. Dŏ pơ čar Thái anai, yua ta rai anai, yua lĕ duah tơlơi mơdrŏng, tơ duah tơlơi gơ̆ ôh. Rai lĕ kâo, tơlơi khăp, tơlơi pap, mơ̆ng arăng. Mơ̆ng UN Liên Hợp Quốc quốc tế, čang kiăng djru ba. Lĕ anŭn dŏ pơ čar Thái anai, dŏ pơ sang Thái gơ̆, lŏn ala Thái gơ̆, čang kơ thâo luă pô kơ mơnuih pô lŏn Thái gơ̆, lĕ čang kơ kơnuk kơna ñu thâo khăp pap gơ̆ lăng ta. Tơdah lĕ kơnuk kơna Thái gơ̆ ƀu thâo khăp thâo pap ƀu lăng ba ta anai. Lĕ ta dŏ mơ̆ng čơnit anai anai, kâo min tui kâo lĕ dŏ đuaĭ pơ čar Yuan, Yuan pơdjai sui lĕ. Kâo min. Ta dŏ lŏn ala ta dih anai ñu dŏ tơm ta dih dŏ mă krư̆ ta anŭn. Ngă bruă anai, ngă bruă anŭn, ñu ngă bruă tơlơi soh kơ ta anŭn. Tơ lĕ ta dŏ lĕ, ta đuaĭ anŭn ƀơi lĕ, lĕ mơ̆ trại tị nạn đuaĭ anŭn ƀơi Yuan dơ̆ng, lĕ Yuan pơdjai ta sui lĕ. Anŭn yơh. Ta mơ̆ čơnit anai, ta rai ta lăng lĕ ƀă hĭ. Yơh, yơh. Kâo mĭn kâo rai ta lăng yơh. Kơ ñu dŏ ƀơi lŏn ala kơ tim lĕ čăm krư̆ kơ mơ̆ lĕ, yơk kơ mơ̆ lĕ. Tơ lĕ đuaĭ anŭn ƀơi ñu dơ̆ng anai ñu pơdjai sui. Ƀơi lĕ đuaĭ rai pơ čar Thái kơ anai anŭn. Čơnit anai anai, Ơi Adai kơ yua kơ mơ̆ Ơi Adai kơ, Ơi Thái.